Hello bairok bai tongmai kha khayo kaham nong na nei kogono tongo langmano lama langma tinin video chung hayung ni joton che kirma singsa lama ba dangerous route no naileni nro pa sak nai tongni Tarko Cross Road Taiwan o Tarko Cross Road hayung ni 8 nong sorok hini sini jago Taiwan ni joton che kirma singsa lama o lamatei thanai rok ma wanchogo tomni hinkai o hatai tani asuk kirima singsa lama sramka aro thangpuro buskango gari phake fel lainene belai kosto tai abuni log yara belai watei tai bhumikompo phaimoge belai kirima singsango o lama Gloning Tunnel Road China mo China ni Tihan Mountain bising sramjak o lama ba sorokno sajak mo lama sram kuno machine mai sramjak yani yak baisimi o lama ba sorokno sramjak hanai mo lama bela kirma singchane bisingo tongnai aro malkhung mothonneroni kisasak saya hankeno accident ngei mano George Pass India sini Bharat hasteni Ladakh te Kashmir jara sramjak o lama George Pass no bo hayung ni kirma singsa lama khopjago hegor 1500 kusuk go sramjak tai 9 kilometer kolok o lama aro belai no bartai watai phaima bagai hapung kwage lama kasar kalai fiwan bai gari jabungo a hapung kwage phai lamo harpek umaja gari kasloi harwak sakani kalai bamano kha khainro video no naithokja kanani naithokja khangka like khaina tapongti North Yongis Road Bolivia o lama Bolivia ni Yongo Foranto sramjak mono da date of route hini hinjago mo lama ba sorokno hayung ni kirma singsa bo hini hinjago mo lama lokmani 64 kilometer o sorok haimani loge tai kabakaslo wasuk tino abuni bagino gari ba malkhung mothonai rok je fropono kasleo sakani kalai thangmano biswono mo lamao 300 borok lak mario Fiery Meadows Road Pakistan mono killer mountain bohine sini jago nanga porbote thanai o lama pathor tani sramjak o lama tola nahana ke belai kuthuk dongo o lama sutina haimya tai chibusikon gari khungni fena ge belai kosto naima fero mo haite naite video naina bagai channel no subscribe khlai bell icon sina ta pundit tendra bothai video naina musung comment kai sari jotono na hamba